'E fatto mettere 'o telefono dint' 'a cosa. Jammo, chiamma 'a cummara 'e Bruccule, io voglio vedè si 'a sai chiamma. Eccoce, 'o tengo scritto ccà, oi. Ondrill. E 'o mandrill. 52 e 52. Aspetta, mo chiammo americano. Ah, ma nun mi ricordo si sto cosa m'aggia mettere mmocca o dint' 'e recchie. E mettati là dove vuò tu. Aspetta, mo mo schiaffo dint' 'a recchia. E fai buono. Vi ha già indovinato. 'A siente 'a signorina. Lady, mate, give me my commare se lo pappa broccoli. No, quello so pappa pure a New York. Statta zitta, fammi fa. Lady, mate, mate, E o è sta mate. give me on drill, fai tu, fai tu. E fai tu che fai sempre buono. Yes, my commare abita broccoli. 8, 7, 1, 5, 6. Che rito, ti vieni giù quando ti fa sì. Avremmo, ti mi fai fa. Yes, mate, 40, 43, Eh, oh. 3, 40. Oh, non ti dire queste parole che la signorina allora dice. Ti nostro costo ti faccio trasire in terra con un pugno. Hello, chi speak? Undertaker. Undertaker. E chi è qui? Chi ti ho schiattato amore? Comunque la signorina ha sbagliato numero. E allora una volta che questo sentite, voi non mi servite ancora. Vi pregherò alla settimana entrante, quando muore my wife. Non c'è pericolo, perché la wife tua è fresca e tosta, e a terra prima a te. Lei, me, voi avete sbagliato. Miss, voi pensate troppo ai falò e fate un puccio di fesseria. Yes, fesseria. Voi avete fatto parlare con schiattamorto. Give me on the villa 5, 2, 5, 2. Ah, quando parla bella fai proprio schifo. Leva mano? No. Eh, leva mano che è notte. Hello? Allora? Voi a com'è? Ecco, noi. Com'è? Allora, allora. Sì, sì, sono io, Giovannino tu. Sì, me ne sono accorta, ha sentito la voce. Yes, catta pure la comare la voce. Vieni a qua, parla con la comare. Sì, acchiappo cosa in mano, sì. Eh, e sto cosa caro momento. In da orecchia. Com'è? Allora? Com'è, sono io? Lui sta là tracchiosa. Com'è, siete proprio voi? Yes, sono proprio io, come la vostra. Che piace? Sono Nannina Pisciato. Sì, è partito per più qua, che non vi vedo. Che povero animale, che Come povero. chi è sto animale? E anima, e marito, mo tancare. Eh, è mamma. te. Come, senza sta pure marito e figlio, però Giovannino Puzzolente. Sì. Vi saluto. Grazie, com'è, salutatemi la stai assai. All right. Com'è? Ma hai da scusare se sentite la puzza e cipolla. E da Il che, marito sì. mi ha voluto a forza far mangiare stamattina. All right, come, e voi scusate se mi vedete male la vestuta in voi. Io stavo facendo le piazze. Aspetta, fammi parlare a me. Com'è? Allora? Com'è? Allora, Se allora. avete occasione di vedere Aitano Picoscia, a Vincenzo Solluso, a Giovanna Catecolla e a Cicilla Schizzi e Porcaria, Che mi dici, salutate dice? assai assai. All right, Goodbye. Goodbye, goodbye. Goodbye.